Cyfle felly Aberystwyth. Rhyw 4 munud a hanner di chwarae. Tafliad hir i'r Cwt Cosby. Mae'n wyn yna. Steph Davies yn brwydro. Y Pêl yn cwpa, mae John Owen yn fan hyn! Wedi rhwydo! Gol i Owen ac i Aberystwyth! Gol fawr! Y blaenor yn rhydd ar y postyn pella. Ac yn claddu drydydd o'r tymor. A heb os y gol bwysica hyd yn hyn. Barri'n symud i ar hyd y llawr. Aberystwyth yn parhau ei rediad. Hanner cyfle, Clymani on! O, cyfle gwych, eiredd i Jarvis ar yr ail gyfle na. Yr ergyd gan y cefnwr chwith. Yn Clymani honna. Ond Zabret nôl rhwng y pist heno. A nôl i'r adwy i'r tîm cartre. Franklin. Digon o le, dim llawer o gefnogaeth. Parhau mae Franklin i'r Cwt Cosby. Y Pêl yn rhydd. Hanner cyfle i'r Rimmer. Unwaith eto, Rimmer! A'r ergyd gan Wyn. A nôl at Rimmer. A'r Barri'n dianc. Wedi dechrau oeri yn fan hyn ar ddechrau'r ail hanner yma. Green ymlaen. Barri wedi cadw'r Pêl. Dacl yn hwyr gan Bradford. Meddiant. A chwaraewch ymlaen. O, gan ergyd! Chwip o ergyd gan Dei. Mae honna wedi sboncio'n ddieflig o flan Zabret. A ryw oedi yn y chwarae rywsut a Dei yn penderfynu. Tanio bell, tanio'n obeithiol, ond am ergyd. Nawr te Matty Jones, welys ti Gareth Bale yn dangos y ffordd neithwr. Be all Jones i wneud? O, bron yr un peth! Chwip o gicrydd gan Matty Jones, fe sgorodd ein yn erbyn y Barri gêm gynta'r tymor. Dyma tafliad hir yn gan Ben Wyn. Davies yw'r targed eto, bob tro. Yn bod yn eitha llwyddiannus, Ben Wyn nôl i'r canol. Davies yn codi, yn ei ennill hi, a Davies ar ergyd, yr arbeniad yn wych. A Mike Lewis i'r adwy unwaith eto. Y Barri dal yn gyfartal, ond yn bennaf o achos y dwylo mawr yna. Nes i'n mynd mlaen fan hyn, llwyth o chreuwyr Aberystwyth ar y linell. Y Pêl i mewn, o, ac i mewn i roed! Aberystwyth yn nathlu, mae Steph Davies yn nathlu, gol gyda'r tymor! Yr athro'n dysgu gwersi am ddiffyn y Barri hyn yma. Mae wedi rhwygo'r ddau a gefnw'r canol na'n rhacstwr yn oson. Ac o'r diwedd yn llawn heiddi gol. Steph Davies, llongyfarchiadau. Te ydych chi blino, ti wedi mwynhau? Sa'n fawr ti'n mwynhau, fi wedi blino. Mor fach bod wedi bant y 3 pwynt hyn o rili bwysig i ni fel clwb. Mae rhaid ti mwynhau bod yn y sefyllfa hyn os ti'n moyn dy trwyddo fe. Mae rhaid ti dangos calon a lot o balchder yn y clwb ac ati a rwydro am pob peth, rili. A fi'n cael i'n Aberystwyth lawr efo lot i hyn o. Oedd bod ni'n moyn brwydro tyma bach mwy na nhw falle yn goros over the line. Tony Cobishiro, you look a lot happier than you were 2 weeks ago. Yeah, absolutely. I think the last couple of games we've let ourselves down a bit. You know, we've got standards at this club, and tonight they've put a massive shift in for us. So yeah, very happy with the result, and full credit to the lads. Gavin Chesterfield, I suppose it's a bit of defeat at the end of the day, is it? Hugely. To start the game the way we did and to concede that goal was shocking, really. Not coaching, not set play set up, purely responsibility of the players in that regard, and they'll admit that. I thought we responded ever so well to control the second half with large spades. I thought the quality in the final third lacked. Second half, we talked about having a bit more purpose and need to shorten our game up, for example. We score a good goal, which I think was fair and valid. And then we go against everything that we've talked about. We're going long, we're playing off the cuff. And in some ways that's understandable because of the situation we find ourselves in. But that's not an excuse. We need to deliver in those circumstances, and if we don't, we'll be playing Cymru South football next year.